Tepuke, ko uti maaka. Akineti e biri nako Robantio. Tepuke, iai te bwai ae ko karaoia nakoina? Akea. I a tia ni motikia bwa a nang kabwara ana bure Robantio. Tepuke, te karo ngkoe ae ko akoi ao n bubura am tangira. Ko rabwa, Akineti. Akea te kanganga ma nako, kakaea natim. Tominiko, ko a mena i aara ngkai? Tominiko, ko na nakea? N na nako ikekei. Tera ae iangoaki? Akea bwa te kaitiaki. O, e tia anne. Koe, ko na nakea? N na nakon Tepuke. O, ngaia. Tepuke! Ko mena ikai? E ngara Tepuke ngkai? Tepuke! Ko mena ikai? E ngara Tepuke ngkai? E ngara naba te aomata aio? Tao e nakonako. O, nang tebotebo moa. Tera ae nang boiarara? Ti te bo ae raka riki. Ti te bo ae raka riki te boi aio. Tera ae karaoia Tominiko? Nao bwangaia. Tera ae karaoia Tominiko? Nao bwangaia. Tominiko! O, e a kan toki burora iroumi. Tera ae ko karaoia? Kam aki oroka te boi ae boiarara? Akea. Te unaine e nang kangkang am kuka. Taiaoka, kain te auti. Robantio, noria moa. Robantio. Tepuke, e a roko. Robantio, tai maiku bwa e aki un. Tepuke, kabwara au bure. Akea am bure natiu. Anganai moa te baa anne. E na orokiko, e na rim taboim aio. E na orokiko, e na orokiko, e na rim taboim aio. Tibu, aio ngkanne terana? Wanro, aio bon otam. E na kawa Tominiko ni kakaea te boi aio. E a mena i aara te boi aio? Wanro, taan nako ngkanne.